Turi-turian ni si janggual tading di Bonapasogit padu 26 manganak kohi dalan narahis holan ala si sautiki taringot hatan ni si jangguali ga bisa guys haga saom marohani si bangasi songni na ngamong na padita Daniel alai tutu tukpe dang di sisi opung nai si janggual dang di patotui molo sai hohope opung naya pasiuna padita itu ibana dak pola turuhan si jangguali manang ngaka hape didok tong laso ditangihon songni nang opung na boru nok solo be omakulingi si janggual gari ada tahe nunga molo pa Jepang na sida di dapur olo opung na borui manalihi hatana depak silam tiar alai tutu laoso di patot tu halagi padua be alana nunga rade halaki molo ikam musak masih baga sepung nai mangongkos jabu tunasi taringot tu laulana ima ula kateringi nunga dipikir hon nasida taringot tu si alana nunga olo amat tahi padal toni jala padok ni amat tahi pe bamolo ikam musak inganan ni ula-ulai nunga rade amat tahi lao pausatonna gabi jabuna bahanon na ingan anak. Jadi tunggu apa di pada opuna dua ca manang lalap saya hohom songon nama gigi marnida si janggual dak pola be di rohon halaki padua yang ko ini. Gari ada tahe nunga naik kematop madiori jabu si janggual. Nadio tapi silam tiar dope. Jolo tapai huti huk majolo manok songo dio pungon hui lala kola satokid do mahop ni rohane mang idaho alai molo sumaru babe dak pola dia bi lana tong nama lao mangkos jauh kita tukpe dang margajang murid ni halakot tu kita ninna silap tiar tu amat tanai alana paretongan ni silam tiar dang tuk somobur rimas ni opung nai tuk pe hasir ohana depak si janggual alana dada hasalan manang hahurangan songon dia hahurangan si janggual nama dok natik kosdo ibana tua munga do tu punga musengani opungna padita dada tu somobur ribas ni laos gotos rohana laos solo marrohasi mula hulak pasesahod dosani pahupuna panggoalani talumobi ay sudusa hinatahon si jangguan sidok nasi tong do ibana holano tutu gabe hurang dihilala nasida sangapna apala toho dijoloni na torop didok si janggual hata natik kosi toema rohama yang guau nunga dumenggak kudalamu sasya jabuon muse asama pikir hita papung hepeng haduan boy pajong-jong tajabuta nina si janggual tu silam tiar Victor Dialu si silam tiar bah dang daun pe HP dipikir ho asa bulu sumata pita pidat miran nina silam tiar gabi idoko papung hepeng pajong-jong jabu hita ditobaun diuduti silam tiar suku-sukuna tu si jangguan
mangupir si janggual dang rade do perohana lau musat siak kuta tu Medan di suku silam tiang musik jadi di toboma hita mangula tu hauma mulu sumardalan usaha catering tai di suku silam tiar si janggual alai lalap hop si janggual dang taralusina inak tanai ujungnya gabi silam tiarro madohatana sari honomu do songo dia haduang gelekta molo tading di huta hita yang golalap do soadong nahot dengan usaha tadi tu baon songo padok ni amongi nunga tumagon mamuk kau usahi tadi Medan songo na di hujud silam tiar manosa amat tanai dia lu si janggual alain nimu songo padok ni inang parmeda barwi lawak kupamu iba nomor 33 akaulos tonunan homa nimu papunguhon ulos di Tobon halakima majalo di Medan huilala nunga dengan jolo tasiga di taringot tusi jala padokmu natuari sada naing bulus nama gadisommu mobil sedan sitarui pengantenon lau si katamu do mobil nomura asadong pokokmu lau mertiga-tiga ulos nina si janggual turi penai dia lusi silam tiara tong ai persea doho bui mardalan molo martiga-tiga ulos tonuna na usia toba tu Medan ia harulus pe sohutada manok songo dia goli na jala nungamu semar poso-poso iba dak tumbu ibe bulus tikikku mangulahoni nina silam tiar lele kohom halaki padua ala gabe ganggu roh hadi silam tiar bohado boy do mardala par 33 onai haduan takas do di bote bana ikut belgado hebat tusi pajolohon marsibonang tuaka partonun mangalehon sengkram niupa tu partonun hape songer-nger nuain argani bonang lama lunggabe ulos tonunan muba argana alane argana ido asa bumodang nueng jolma manuhorulos sian ulos tonunan masil naura-urai jala molo holam manguji-uji sabindo ibana lamar 33 ulos sotung gabia alit anon dio totoi partonuni ibana ima saimaos dipikiri silam tiar ujungna makuling ma perjono musya si janggual unang atong manigor godang-godang modali aka partonuni nanget ulahon jalamanat molo law mangalean bohal tu partonuni tumagod do songoni yang go mamuhay do pe ay hita pe na marusaha cateringi na pa pitor mubado pitor usaha na balga dang mamuhay siya na etek kita masa musay kopi lapa-lapaon ba law sumardalam ma domu musay takas do di botoho gabi torok do jolma humaliang hutat taon waing naso marlomoni roha do pakita ala do hotita makampanye honamong lao deo paduhalioni ape sudi jaji ni amongi jaji koling gabi do maita marlapu-lapu di do jolma ima tok kita perjaji koling
Ima nataka subegi budangu tunggu di jolmai la solo be halaki mamake ula-ulata molo marulaon nasida ninna si janggual. Jadi bohamu se molo au lamar 3 ulos gogo suarane si lamtiar totu tuau pe songonido ba damar dalabian non 3 ulos si ala tonggo doho tahu mabajaji tiki taga susah udah behita nina silam tiar muse asing doho atong asing lo mula mar 3 ulos siap pertonu do muse alana siap korbonanga hut kojolo leano mulu sekram ni upana. Jadi nunga perjulu mangalek kepek ko ato. Bamulo susah di torho nauk tinonon ni halaki. Beh, lasma rohani partonuni. Ai gadison na muse tujol mana asing. Gumurang maparutungan na alana bonang na sonasida manuhor siak kohiado. Jadi nunga marasing ni mar 3 ulos tonunan siana katerik taon nina si janggual asamoru lomos ni inat tanai atong boti mai abang molarap tikim lao majoho manorohon sasatokin mangibati akapartonun na di huta adunang alana suara partonun di huta taon suku majo jala sigati nanget manak songo dia do rumangna martonun dohot mar 3 ulosi nang dohonokku tersongo dia do dibayar per 3 ulosi manuhor ulosna tu partonuni ima sigati do asa huhuta persiajari unak terjolup pita haduan Peter Buhan ape sobinoto songo dia hahomionna ninna silam tiar dumengan nama tutu di rohani silam tiar nanget ulah hononna mar 3 ulos tonunan unang apala sai korap nasida mangulah kateringi ala boido si janggual do akadongan na mangulah ni musera dedo inang udana siam medan majalo ulosi bamolo mar husor pada sipon boy mardalak catering mardalan nang 3 ulos ni silam tiar banunga dumenggas songoni yanggo taringot tu na sobar dalan dope cateringi banung ngarade amat tahi gabi mana padal toni haduan gabi hatase watong tuibana ay para tangan silam tiar nunga gabi dipake aloni nasida na sarupa per catering sogo di rohani jolmai tu si mangasi dipakai mai tong mabasogo rohani jolmai tu si janggual do silam tiar tersongoni ma persaingan na par catering do na barsaing gawe maus ma sai patubu-tubu hahurangan di dongan na gabi di jolmai ma ala di pamoho per catering nasing dus pergabus do si mangasi dohot anak nai ninna jolmai ma ima mabain maol merdala catering ni si jangguali molo taringot tuna torasna do opung na nong gabi asing na perpudion hira sadalan rohani nasida tu si janggual dang dia be
nunga adong diskusi janggual jabu laong kosonna atik pe dang dilihat dope haputusan na di rohani si janggual anggia ma marmalu toddi nina si depa dua marua parlasi ponna molodung musak jabu nasida sejabu nepungai muse molodung dodang di jabu nepungai ba nunga be lumubak pakelan silam tiar daksai mangorom rohana be mana dohot hisakma taringot tu parbalajon daksai majaga rohani opung naboru be mana dang sarapan ni opung ngaibe jala ulu marungutungut molo susaurdut parulaon ni si lamtiar turohan opung nai jala asa tutu dipati duho kalahi tunatorasna tupungna naboy do dumengga pangulona nakpe dangbe saya ditoruni natorasnai nasida.